أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام معمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله، أهل بيته الكرام، والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا، ونخص بذلك إلى أرواح الإمام الغزالي، ثم إلى سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا الشيخ محمد بن كريم السمان المدني، وسيدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمفين البنجري، وسيدنا الشيخ محمد شر بن عبد بangil البنجري، الشيخ محمد سمان بن مليا البنجري، وسيدنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني صاحب سكومبول البنجري، وسيدنا الشيخ محمد حسين مرزوقي البنجري، الشيخ عبد الشكور البنجري، الشيخ محمد شكري أنس البنجري، وأصولهم وفروعهم، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، على كل ما نوى به أسلافنا الصالح، وخصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi kita pada sore hari ini bermajlis dan bersilaturahim dengan satu niat, yaitu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta para sahabat dan kerabat, dzurriyyat, tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Menyambung pelajaran kita, yaitu masih lagi kita membicarakan tentang adab-adab di dalam kita beristinja ataupun masuk ke dalam WC. Kenapa agama menyuruh kita untuk babarasih atau beristinja? Karena ujar Nabi, "An-nazafah minal iman." Bahwasanya kebersihan itu termasuk daripada setengah daripada iman. Jadi apabila kita, diri kita, awak kita merasa kada nyaman atau rigat, ya kah, maka mandi itu disunnahakan. Paling kurang mandi sehari sakali itu minimal banar, ya kalo lah. Tapi lamunnya pian mariap dingin pang, jar urang bahari tu basika, ya kada? Sika barang, ya kalo lah. Artinya napa? Tatap nang ngaran nazafah tu minal iman, tatap, ya kah? Dan lagi di dalam agama disuruh apabila kita, apa namanya, khususan laki-laki, pabilanya rambut panjang, ya kalo lah. Nah, itu haruslah, kenapa? Karena Nabi itu yaqussu sya'rahu. Rasulullah mensunnahkan nang ngaran bapotong rambut, itu sunnah. Jadi artinya agama menyuruh bersih dan rapi. Jaka ibarat anu, napa lagi, sesingut, ya kalo lah, laki pian nih. Jadi Ditatak-tatak sedikit ya kan lah. Ini kena pabilanya gangan waluh karasaan ya kan. Sangkutan waluhnya. Ya kah? Jadi supaya napa? Itu agama manyuruh supaya bersih. Silahkan bejanggut, silahkan benapa, besisingut, tapi bersih. Rambut, ya kah? Ya, paling kada kan ada apa ngarannya, kada handak di apa ngarannya, kada handak digunting panjang, belis barang. Ya kah? Ini ada kisah ja guru datang ke tukang gunting nih lah. Barapa ja lamunnya belis, ujarnya nang tukang gunting, anu, sapa ngarannya, sa 15.000. Lamunnya gunting ini pang, artinya hanya kan macam-macam potongan tuh lah, anu, 15.000 ja. Jadi sampai samuaan ditakuni. Bis tuntung, lamun bagundul barapa janya. Jadi ujar sidin lamun bagundul gratis gin. Nah, bagundul ja gin unda ja. Itu nyata banar pamalarnya. Gratis bagundul ja lah. Nah ya ta, ya kah? Nah, ujar urang bahari, tapi bagus pian diamalakan. Pabilanya kakanak tu mulai lagi halus, sampai 40 hari pian gundul, tu insya Allah kakanaknya tu kena pintar inya. Jadi kecerdikan otaknya tu kena nampak, ya kah? Ma ada jua nang kada hakun digundul, ya, lakian pang nyata ya lah. Dia pang ngarannya, karena rambut nang dibawa mulai napa rahim itu, tu rambutnya kada asli belum. Jadi perlu dibersihkan. Urang bahari pian ya kan manggundul ni kada usah anu. Nah, pakai lading silit ja kuitan bahari. Ya tuan ni banar badarah ja kada. Saking lihainya sidin nah. Napa munang ya kah bahambur cucu. Ya apa kada lihai ya kah? Tukang gundul paninian nah ya kan. Nah, itu di antaranya kan agama sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh yaqussu sya'rahu. Rasulullah sidin memotong akan rambut sidin. Kemudian pulang di antara sunnah-sunnahnya, artinya di dalam agama, supaya itu tadi termasuk daripada minal iman, adalah kita diperintahkan agama membersihkan bulu membulu, termasuk bulu ketiak, ya kah? Nah, ini disunnahakan. Artinya, kenapa jadi disunahkan? Karena pabilanya panjang, itu akan mengakibatkan ada aroma yang kurang sedap. Ya kah? Jadi apalagi misalnya lawas kada batabas, ya kah? Nah, ini akibatnya kan anu kita kada nyaman dan kawan di higa pun kada nyaman. Jadi kita disuruh bersih. Ya kah? Nah, lalu wahini kan macam-macam ya kalu lah, diandaki urang di sini pakai napa? Pakai Rexona atau urang bahari tu tawas, ya kah? Supaya jangan napa, ada mangaluar baunya itu memang supaya napa? Supaya sunnah tadi. Nah, sunnahnya kalau laki-laki itu atau perempuan sunnahnya dicabut. Jadi urang bahari itu mencabutnya dengan kapur. Ya kah? Lamun tahan. Nah, itu nya sunnah. Jadi sunnahnya itu memang dicabut, ya kah? Coba, ini kebersihan, kebersihan. Sama aja ibu-ibu ai, artinya lamun artinya panjang ya kalu lah nang di bawah itu jua. Jadi ada supaya ini napa ngarannya? Tuh. Tertawa sidin ya kah? Ini supaya bersih, ya kah? Ini agama, karena an-nadhafah minal iman. Jangan pina diharagu banar, ya kah? Jangan, karena itu sunnah Nabi supaya bersih. Dan itu memang bagus, ya kah? Karena memang agama menyuruh. Jadi kebersihan zahir pun kita disuruh, ya kalu lah. Jadi awal bersih zahir dahulu, jadi bulu tadi, ya kalu lah. Artinya rambut panjang, sesingut panjang ditatak, bulu katiak sudahnya, ya kah, pabilanya sampai 40 hari nih, itu sebenarnya bukan bebau lagi, tapi nang begantung tu kena napa? Setan umpat di situ kena, inya umpat begantungan, ya kah, umpat bamalam. Nah, oleh itu lalu disunahakan. Agama kita mensunahkan modelnya tu nang kaya sepele pang ya kalu lah, kaya loco. Modelnya adalah, coba pian lah, ya kah, kita kan anu ja kan terbuka aja. Kenapa pabilanya, ampun maaf pang lah, pabila Nang laki panjang, nang bini panjang jua. Ini ngalih urusan nang ini ya kah. Nah, ini muttafaqun alaihima ngarannya. Jadi sama-sama supaya bersih ya kah. Lalu jadi jaka ibarat guring tu anu ya kalo sama-sama harum ya kalo lah. Ini sunnah Nabi Muhammad. Coba, ya nah, ini ya kah sunnah tadi. Asalnya sunnah. Ya kah? Ini pada-padanya kena isuk ya kalo lah. Isuk hari Sanayan ya kah. Sunnah nah Nabi. Walhasil an-nadhafah minal iman ujar Nabi. Dan lagi di antara adab-adab beristinja, hendaklah ia menyiapkan untuk istinjanya sebelum qadha hajat. Bujur jua pang lah. Jadi lamun masuk WC itu itihi dulu beisi ka banyu ini kadada kah. Ini kada langsung aja ka WC ya kalo nah, putar lu kerannya ya kalo nah, ayo aku bajalan nah, kan selamat sudah. Ini kada langsung aja betakai, pas banyunya kadada. Lu abut ai ya kah. Aman nah nih, ngalihnya paksa dikadut ya kah. Ya aman. Jadi hati-hati jua. Jadi lamunnya masuk ka WC mana ka barang ya kalo lah. Kadang-kadang kan di masjid tu kadang bisa jua nya apa intinya kah macet kah. Jadi diitihi dulu. Bingung ai kawannya kalo napa pina beinggang itu. Nah. Dan lagi di antara adab beristinja, janganlah engkau menghadap kiblat atau menghadapi matahari dan bulan. Nah, kacam apa ngini ja? Ini contohnya lamun pian artinya beistinja tidak ada dinding. Ini pian di padang mana kah misalnya ya kalo lah, di pahumaan bahari nih misalnya ya kah. Nah, itu kan kadada pakai dinding. Nah, ini disunahkan walaupun kadada dinding, kawan barang mendindingi mintu ya kalo lah, lawan napa, lawan napa, anu napa, ada gedang pisang kawan ya kah, ditabangai mintu supaya terlindung kawan tadi. Nah, itu sunnah tadi, jangan sampai artinya menghadap kiblat. Lamunnya kita nang kaya ini kada apa-apa, ini karena apa ngarannya, batutup ngarannya, nang itu tadi, nang kada batutup, nang itu makruh hukumnya, kada boleh menghadap kiblat tadi atau menghadap matahari dan bulan kada boleh ya kah, lamun kadada dinding. Nah, minta telah. Dan lagi janganlah beristinja di dalam air yang tenang atau di bawah pohon nang berbuah. Coba ngini ya kah, maksudnya banyu nang tenang, ikam banyu di ember dikamihi ya kalo lah, itu banyu tenang ngarannya. Ih, kalu pang nih kada tahan lagi kawannya masak kami. Dan janganlah jar sidin kencing di bawah pohon yang berbuah. Kenapa jadi kada boleh? Karena imbasnya ada kena. Ini aturannya manis menjadi masin. Aturannya tah. Nah, itu pang ya kalo lah. Nah, lawan pulang pabilanya pian tuh bakamih di bawah pohon nang babuah, hati-hati pian. Kenapa jar ulun? Hati-hati kalau ada nang malihat, ya kah? Andekinya napa? Napa ngarannya? Kada. Andakinya napa? Anu, napa lombok nang ganal-ganal ngintu. Nah, kapanasan tu pang pian, ya kah? Bahari pernah urang malihat ngintu. Oh, sakalinya mintu kah cara napa? Cara supaya ini ampihnya bakamih di situ atau mahirai di situ. Jadi berubui ini arwah paninian bahari, ya kah? Ih, kaya itu sakalinya, cucuk ai kapanasan, ngaran lombok, ya kah lah. Han, tata. Ya kah? Nah, dan lawan itu ada kena buahnya itu ada perubahan. Artinya apa ngarannya, rasanya lain kena. Dan jangan lagi adalah ia beristinja di dalam lobang. Artinya ini misalnya tanah, ya kah? Karena tanah nang berlobang itu biasa laki-laki kalu lah. Nah, itu karena di dalamnya itu banyak makhluk Allah Ta'ala, tentara Nabi Sulaiman. Ini bingung Nabi, mana tentara Nabi Sulaiman, hujan kada apa kada ngini, hujan lokal. Ih, sakalinya soan nang bakamih. Nah, ini, iya kah? Hati-hati atau di situ karena lubang tanah itu kan tanah nang karing, di belubang itu tempatnya jin, makwal jin. Nah, ini nih berbahaya. Sakali bulik, iya tadi beganal. Ya kah? Bangkak. Lu bingung ai nang bini. Kanapa pina lain nih malam ini? Ii, sakalinya bakal disangat panyangat. Nah, itu tak. Nah, jadi dalam lubang tuh ya kan kada boleh karena itu makwal jin, tempatnya jin, kada boleh. Ya kah, hati-hati ya kalu lah. Jadi kalau kencing itu di tempat apa, jar orang Halabiu tuh anu apa ngarannya, toilet. Ya kah, toilet. Tulalit kah, toilet kah? Ya kan, nah, artinya tempat ya kita WC. Nah, kalau orang bahasa kampung lagi jamban. Ya kah? Nah, tetap caranya mau jamban, mau toilet kah, pokoknya tata caranya ada situ tadi. Dan di antara adabnya lagi, janganlah kencing di atas, ya kah, tanah yang keras, karena itu mengakibatkan akan bertiupnya angin, dikhawatirkan nanti ini anginnya napa, menampur ke kita, lalu purancingannya itu mengakibatkan apa, najis jadinya. Jadi di zaman bahari ada sahabat yang mairingi Nabi bajalan, ngaran sidin kalau kada salah Sauban. Lalu umpat lawan Nabi bajalan. Di pertengahan jalan pas maliwati pakuburan muslim. Lalu Rasulullah bagana itu, bagana Nabi itu. Nah, imbah itu Nabi menuju pohon kurma, ditabang sidin palapah kurma, imbah tuntung diandak sidin ke mana? Ke kuburan nang tadi. Tuntung, ya kah, bajalan Nabi. Lalu di pertengahan jalan sahabat Sauban ini batakun, "Ya Rasulullah, apa hal sampian tadi? Jadi pian maandaki apa lawan pian bagana tadi di tengah perjalanan maliwati kubur muslimin tadi, kenapa garang?" Ulun handak tahu, ujar Nabi, "Aku tadi mandangar urang dipukuli di dalam kubur." Nah, artinya napa? Siksa kubur, nikmat kubur tuh memang ada. Walhasil ujar Nabi, "Aku ambil palapah kurma, aku andak tadi." Alhamdulillah, jar Nabi, ranai sudah. Nah, itu pang jadi sunnah maandaki napa nang basah, tah kambang kah jenisnya atau kadada kambang, anu napa, pokoknya nang hidup, masih hidup. Jadi palapah pisang kah, ya kah, bahari. Jadi andak ai situ, selama inya belum karing, inya bertasbih memintakan ampun lawan nang di dalam kubur tadi. Lalu kita kan bahari ya sampai wahini lah, apa ngarannya nang di ayam tu napa? Anu, pandan, apalagi anu nyiur, ya kah? Nah, itu tuh, nah, itu mah asal ambilan hadisnya. Ya kah? Jadi ada ikutannya. Nah, karena selama inya masih, artinya belum karing, itu inya mengucapkan istighfar dan memintakan ampun dan tasbih kepada nang meninggal dunia tadi. Nah, apabila masih basah, kada boleh maambil, haram hukumnya. Kalau pang misalnya anu ampun urang jua pang ya kalo lah, bagusnya kambang minta pang ya, jangan, kada boleh, kecuali karing, dan itu pun lamun aparnya ahli warisnya maijinakan. Ya kah? Atau misalnya kain kuning, banyak bahamburan kain kuning, ujar nang buhan penjaga, "Ambil ja pian, cil ai." Nah, boleh ada. Lamun kita maambil kada boleh. Itu hak napa, masih hak ahli kubur. Nah, kada boleh, haram hukumnya, kecuali artinya dihibahkan, artinya dibariakan kaya di Sekumpul kan ada spesial nang dibariakan, ada. Jadi lamun kita handak minta boleh tadi, ya kah, bakas urang nang baniat, jadi andak, karena supaya, karena ini anu banyak banar, ya kah, jadi supaya artinya dibariakannya sebahagian, itu boleh aja, ya kah. Nah, atas izin dari waris jua, jadi kada apa-apa, ya kah. Nah, lamunnya masih basah tadi, anu kambangnya ngintu, nah, kada boleh, haram hukumnya maambil, karena selama masih basah di situ ia memintakan ampun lawan si ahli nang kubur nang meninggal tadi. Dan yang lagi di antaranya, janganlah berkata-kata di dalam waktu qada hajat karena hukumnya makruh tadi. Kecuali artinya kita ada napa aja, kita ada hajat, karena ini misalnya perlu banar jar laki, di mananya maandak HP unda. Ya, nah, paksa itu bapandir, mau kada mau, ya kah? Ya kah? Atau misalnya anu apa tuh lah, anu minta kunciakan lawang, nah, supaya nah urangnya di dalamnya kan mesti maling masuk, ya kan. Nah, itu kan kada apa-apa dalam keadaan artinya inya dalam hajat, anak boleh aja tadi. Dan lagi janganlah melakukan beberapa hal di ketika di dalam WC. Pertama yang disebutkan di dalam kitab Sulamut Taufik, bahwasanya janganlah ia berludah di waktu qada hajat, karena itu mewarisi akan was-was kita di dalam ibadat. Jadi urang ini kena akibatnya lalu bawas-was, inang julun tadi, usalli, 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 usalli aja orang tuntungan dah. Nah, tu was-was ngarannya. Ya baudu tu lambat banarnya kah. Nah, di banyu batang. Oh, kibah aja, kibah aja. Pas, ya kah? Kuning. Lagi kibah tarus. Iih, ini bujur-bujurnya kan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Minta lawan Allah nih, auzubillah waktu napa? Waktu baudu tadi, jadi apa ngarannya, anu, hantu nang, memang ada spesial tugasnya nang mengganggu kita tadi, ya nang usalli tadi, usalli fardal asri arba rakaatin. Lambat banar. Kawan, ya kah, orang sarakaat sudah. Allah, Allah, Allah aja pulang han. Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini lah munnya sumbayang tarawih kada usah gin, di rumah aja sakali, ya kah. Tarawih itu lakas, maulah mahadangi sidin. Ih, kalau pang mencong ulang badudu ya an, artinya hadangi ulun ja, kisahnya kada kawa kacam itu, ya kah. Nang ini akibatnya kina was-was. Ya kah, akibatnya kalawasan apa di dalam WC tadi atau baludah di dalam WC. Dan lagi jangan angkau kaluar, misalnya aja pang ya kalau lah, ini sekadar untuk diketahui, basikat gigi jangan jua di dalam WC, kalau pang ni anu maambil supaya lakas. Jadi supaya ini kebetulan apa? Kebetulan anu orangnya terlambat. Terlambat apa? Terlambat basahur. Lu bingung aja kan? Handak kada basikat gigi ya, anu parak dah orang napa? Imsak paksa nah, sambil mahajan sambil basikat gigi. Nah, kada boleh itu. Itu mengakibatkan kaina anu napa aja kita di antaranya panglupa, kada tapi ingatan ya kalau lah. Haur kada ingat aja ya tuh akibatnya, dan akan mengakibatkan ujar sidin kena gigi pian lakas banar napa anu rupui. Nah, rupui gitu jangan diamalakan ya kalau lah. Dan jangan lagi engkau melakukan yaitu berludah, ya kah, di antaranya lagi berludah itu mawarisi. Nah nih, pertama tadi mawarisi was-was, nang kedua jisin kena nyawa tutulian. Mendangar ai tapi tutulian. Inya tuli lawan tutulian lain, beda. Buta lawan bubutaan lain. Lain banyak lain. Tutulian ya kah? Ha aja. Mendangar ai cuma ha. Pastinya belum napa ngarannya, belum jelas maksudnya gitu. Dan lagi janganlah engkau membalik-balik akan utas waktu qada hajat, nang bautas no ya kalau lah, nah dibalik-balik mintu ya kalau lah, napa-napa kan ya lah, ya kah. Ini orang tuntung senang kawan di luar maka mahadangi sudah. Apabila jua. Dan lagi jangan qada hajat di tempat-tempat artinya kerumunan manusia, bakamih ya kalau kasihan nih di pos ya, kasihan kakawanan ya kah. Napanya kan pina bau pina lain ngini, sekalinya ada nang mahirai ya kalau lah. Nah, ini kada boleh, itu hukumnya mengganggu orang nah ya kah. Dan lagi ujar sidin bahwasanya hadas itu terbagi kepada dua macam. Pertama hadas kecil, nang kedua ada lagi hadas besar. Jadi ini sebelum kita berwudu perlu kita mengetahui nang ngaran hadas itu ada dua. Pertama hadas kecil dan hadas besar. Arti hadas kecil yaitu orang yang tiada berwudu maka dinamakan orang itu berhadas kecil. Kenapa? Karena inya kada baudu. Hadas kecil ngarannya. Nah, dan berwudu ini pun kita disunahakan, artinya walau kada handak sumbahyang pun tetap disunahakan, ya kah? Nah, iya tadi anu kada lapas wudu, ya kah? Mina batal baudu, anu batal-batal baudu, ya kalau lah kan mintu. Atau misalnya mintu pang anu bayang magrib, ya kah? Ya kah? Anu lalu handak baudu pulang tapi pian belum batal. Boleh lah ya? Boleh. Itu ngarannya tajdidul wudu, artinya memperbaharui wudu, boleh hukumnya. Tapi tajdidul wudu itu disyaratkan wudu pian nang pertama tadi sudah pian bawa sumbahyang. Apabila belum dibawa sumbahyang, kada dinamakan tajdidul wudu ngarannya. Jadi harus pian sumbahyang dulu. Kalau pang mintu ya kalau lah anu tak sumbahyang tadi anu baasar nih nah, ini kan nah kah anu tadi sudah sumbahyang lah. Imbah ini nah datang ya lalu baudu, baudu misalnya mintu. Lalu misalnya handak pas maghrib kita nih datang tadi baudu ya lah, datang di rumah kena nih. Lalu pas bang maghrib lalu baudu pulang, ya kah? Jadi itu kada dinamakan tajdidul wudu, ya kah? Kecuali pian anu apa ngarannya sumbahyang, bawa sumbahyang dahulu. Tapi imbah sumbahyang asar kada ada sumbahyang, kada boleh, haram, ya kah? Sumbahyang sunat, ya kah? Ragu-ragu baudu atau kada kaitu kah? Nah, lamunnya asa batal asa kada berarti pian baudu. Ha? Kada, lamunnya pian artinya berarti pian tuh baudu, ambil baudu berarti pian kada batal. Nah, misalnya kini pang unda baudu kah kada kah? Berarti ambil kada baudu. Lamun ja pian batal kah kada, berarti pian asalnya baudu, ambil baudu, berarti pian kada batal. Mun handak dibatalakan silakan, kada apa-apa. Seandainya kada dibatalakan pun boleh aja. Artinya pian itu artinya kada batal berarti karena ja pian batal kah kada. Nah, berarti kan asalnya baudu, kita ambil asalnya. Lamun mintu pang, nah tadi rasanya baudu kah kada ja. Nah, nya tuh nyata kada baudu. Ambil kada baudu ja, berarti kada baudu ya kalo lah. Nah, itu tuh. Nah, ya kah? Jadi nang ngaran hadas kecil tuh di antaranya adalah orang yang tiada berwudu, maka disebut dengan hadas kecil. Nah, jadi apabila sudah berwudu, maka kada lagi dinamakan inya berhadas kecil. Habis sudah hadas kecilnya. Ya kada, karena dibawanya baudu. Jadi syarat daripada menghilangkan hadas kecil itu di antaranya dibawa baudu. Jadi hilang hadasnya tadi, ngarannya, jadi wahini statusnya ngintu nah. Kada lagi ngarannya hadas kecil. Nah, kemudian diharamkan bagi orang yang berhadas halus. Kada baudu nih, kada baudu, napa nang kada bulih lawan inya nang sumalam? Pertama sumbahyang. Sumbahyang napa haja kada bulih. Haram hukumnya. Kalau pang misalnya anu nang ada orang meninggal nih, jadi sumbahyang janazah ai, kada apa-apa jua, aku patuh ja lawan inya, inya bakawan ja lawan minta kada bauduan gin kada bulih. Kada sah, amplopnya diambil ya kah? Iih, sakali sumbahyang pulang sujud. Apa ja kawan sujud nih, banyak banar dosanya, biar aja anda sujud nanya nyawa nang bungol ya kah? Kada mau. Nah, sumbahyang apapun apabila dikerjakan tanpa artinya berwudu, karenanya bahadas kecil, maka dihukumkan haram hukumnya inya sumbahyang tadi. Kemudian orang sujud syukur, Bang. Ya kah? Nah, sujud syukur itu pun disyaratkan inya berwudu. Lamunnya mintu pang, ya kah, babilanya masuk ke gawang, ya kah, gawang anu musuh nih, sujud syukur. Itu kada sujud syukur suanang ai. Itu lain. Itu ngarannya kekesahannya aja, ya kah. Bahari anu apa ngarannya, Mike Tyson, ya kah, menang sujud syukurnya, ya kah. Jaka basalawar handap, ya kah? Baudu kada, katiak babau pulang, mau lah ngintu kada, itu kisahnya aja. Ya kah? Nah, sama aja tuh. Jadi sumbahyang apapun, ya kah, apabila pian kada, kalau pang pian misalnya, unda aja mun kada sumbahyang dah asa supanan bubuhannya nih, padahal unda kada baudu, jaka pun kada apa-apa jua, biar aja kita sama-sama kita jua, artinya sama pada haramnya. Kada kaya itu pang, ya kada lah. Pokoknya baudu, karena syarat sumbahyang, sahnya sumbahyang pun, ya kah, suci daripada hadas kecil. Amin, itu lah. Jadi tetap sambahyang napakah? Napakah sambahyangnya? Apabilinya kada baudu, haram, kada boleh. Itu nang pertama. Nang kedua, kada boleh jua dan hukumnya haram apabila bahadas, misalnya kada baudu, orang nang tawaf. Tawaf, ya kah? Nang tujuh kuliling nih. Ini lain tawaf nang di pasar Kalindo tu lain, ya kah? Ini tawaf, ya kah? Nah, apabilanya, jadi lamunnya mintu pang, namanya sudah dua kulilingan, pas batal, ya kah? Ampih dulu, bawa baudu, buliki pulang. Berapa tadi kulihan? Dua, sambung nang tiganya pulang, kada bangalih ya kalo lah. Amin tu tuh. Kalau pang ngalih banar aja. Anu sasak banar kaya ini, Arab nih gana-gana awak misalnya. Ya kada kawa disalahkan pang awak desa kaya itu, awaknya di ulahannya. Ya kah? Nah, seorang ja nah, ya kah, mencari celah untuk keluar tadi, mencari apa, sagan baudu, nah hanyar pulang. Nah, ini kada boleh. Jadi orang nang tawaf tuh disyaratkan suci daripada hadas kecil. Yang ketiga pulang, yaitu haram bagi nang kada berwudu, supaya pian mengerti ya kalo lah. Artinya haram bagi nang kada baudu, kena bahadas tuh, hadas tuh apa gerang jar, kada mengerti kena. Orang nang kada baudu diharamkan sumbahyang, sumbahyang apapun. Nang kedua, nang kada baudu haram inya tawaf. Nang ketiga, apabila inya kada baudu, haram inya menyentuh Al-Quran. Kena ada sini kena lah, ada kena pembicaraannya kita, ya kah? Jadi kalaunya pian kan pian pasti betakun, kenapa jadi lawan laki itu batal? Ya kah, kan bingung kan, ini kan laki, ya kah? Jangan bajajapaian ya kah lah, batutunjulan gitu. Gitu apa jua. Nah, kenapa gerang? Kenapa? Kenapa? Karena kalau kulit kita dengan laki kita itu, apa ngarannya, ini ada magnet. Nah, di situ pang jadi ada napa? Jadi ada mazinnatu syahwat, ada sangkaan syahwat di situ. Lalu pabila kita tagatuk si laki kita dihukumkan batal. Mintu pang, maka ulun laki ulun ja kisahnya. Nah, boleh pian, si laki boleh manyantuh pian tu rambut lawan gigi. Jadi lamun handak, iya kah? Ya kah? Jadi nah, kuku nah, kuku dijapai laki pian baudu, nang laki pun baudu jua, kada batal tu. Nang kadua rambut. Jadi ya kah, kalau pang handak manjapai rambut, kada batal wudu pian dan wudu laki pian pun kada apa-apa, kada batal. Lamunnya kada baudu pang, salah ikam ai, ya kah? Mun kada baudu handak bajajapaian kayanya kada apa-apa ai. Maksudnya anu lawan anak ikam, kada apa-apa anak. Kalau anak kada apa-apa, ya kah? Nah, lain anak kawan. Kalau anak kawan hukumnya batal ya kalo lah. Kenapa? Karena pabilanya anak pian meninggal, kan hitungannya, nah hitungannya itu tadi. Jadi tapi kan ya kah, cuma itu tadi perlu ditahu karena antara mintuha lawan apa tadi minantu, anak minantu itu hukumnya batal, batal. Nah, lamunnya baudu badudua, lamun kada baudu kan parai ya kah. Nah itu ya kah. Nah itu kah. Hah, kenapa? Ya, itu anak tiri jua, ya kah? Iya, batal jua hitungannya karena kan hitungannya lamunnya mamanya mati, abahnya kan iya hitungannya boleh mengawini ke hitungannya tuh lah. Kalau kada salah lah, kena kita anu bahasa ulun kada ingat anunya kalau anak tiri itu nah, ya kah? Anu karena itu ada sedikit rumit karena kan anak tiri pang ngarannya, bukan anak apa, anak kandung kan beda, ya kah? Nah, rasanya kalau kada salahnya ada yang menyambat artinya kada batal. Kenapa alasannya? Karena apa namanya itu hitung anak pang, walau anak tiri. Nah, jadi kada batal hitungannya kalau kada itu tadi, ya kah? Ada jua nyambat batal. Kenapa? Karena apabila statusnya kanu kawa kisahnya mengawini, purun ganya mengawini. Ya kah? Nah, itu tuh. Ya kah? Jadi nang pertama diharamkan orang nang kada baudu sumbahyang, nang kedua tawaf, nang ketiga menyentuh Quran. Nah, seandainya di dalam buku ngintuh nih, ini contoh misalnya, nah tabanyak Al-Qur'annya, kira-kira napa yu lah nang lain Al-Qur'an nih? Ya kah? Yasin tu Quran ngarannya. Misalnya buku napa rajin ya kah? Atau napa, tapi tabanyak di dalamnya nih Qurannya, maka dihukumkan menyentuhnya batal kita. Haram menyentuhnya tadi. Ya kah? Ya kah? Lamun tabanyak Arabnya, tabanyak Qurannya ngintu. Ya kah? Tabanyak misalnya ada Latin atau bercampur tadi. Nah, ini. Jadi kalaunya apa Yasin wahini kan ada Latinnya kan. Sebenarnya kalau hukum daripada artinya agama itu kalau Arab itu ditulis dengan huruf Latin tuh tidak dibenarkan sebenarnya. Tapi untuk karena memudahkan orang yang kada bisa membaca Al-Quran, ya mungkin dibolehkan. Ya kah? Kenapa? Karena kenapa ulama yang mengharamkan menulis Al-Quran dengan Yasin tadi dengan bahasa Indonesia? Kenapa? Karena kan pian kada kawa menuruti. Coba pian baca shod, kawalah. Kan di situ apa, coba ihdinas, ya kada kawa pian mencontohkan kecuali dicontohakan. Anunya tuh coba pian buka kena Yasin nang ada Latinnya tuh. Kan beda, kada kawa jua, kada kawa jua. Ya kah? Anu apa ngarannya, shinnya, kho-nya kayapa? Kan kada kawa. Nah, di sini pang jadi ulama ada yang kada membenarkan dan ini kina maulah orang Islam nih pangulir, apa, belajar apa? Belajar mengaji ngarannya nang alif ba ta sa jim ha ha nih. Ya kah? Mantap. Nah, lalu misalnya pian nih anu Quran ya kalo lah, kada bisa ngaji ai malam guring ya kalo lah. Lalu sekalinya basah tilam, ih, sekalinya calap, ya kah? Nah, Quran kan di sini misalnya, ya kah? Langsung ai pian andak, tadi pian kada bawudu. Nah, itu kada apa-apa karena di dalam keadaan darurat. Atau misalnya andakan apa Al-Qurannya tatinggi lalu tagugur, lalu pian langsung angkat, pian sedangkan pian kada bawudu, maka dibolehakan aja, kada dihukumkan haram tadi. Nah, kemudian misalnya kan Az-Zahra itu kan ada napa ngarannya, ada tempat petinya lah. Kalau kita tahu sampai wahini lah petinya tuh anu dari napa, kayu jati. Jadi situ andakan Quran dan Dalailul Khairat. Jadi ini spesial, spesial untuk andakan Al-Quran. Nah, menyentuhnya itu petinya tuh hukumnya apabila pian kada bawudu, nah ini haram hukumnya, kada boleh. Petinya Az-Zahra nih, peti Az-Zahranya ngintu. Nah, kalaunya nang kaini di dadampar ngini, kalau dadamparnya, lamunnya kadada Quran di sini kada apa-apa, pian kada bawudu. Ya kah? Selama Al-Qurannya ada di dadamparnya sini, pian japai dadamparnya, pian kada bawudu, haram jua hukumnya tadi. Ya kah? Jadi lamunnya petinya ngintu, nah kan ini petinya ini kita langsung jadi napa? Jadi satu lawan napa, anu Quran dan napa di situnya tadi dalailnya, lalu menjapainya pun hukumnya haram tadi. Jadi kalau dadamparnya haja pian berabuting kah pian diisi, tapi kadada Qurannya kada apa-apa di situ, ya kah? Artinya kada haram, ya kah? Kemudian yang keempat mengangkat Al-Quran tadi. Nah, lalu dulu pian, ya kah, waktu belajaran, ya kah, buhan apa ngarannya nang malam Sabtu nih. Jadi buhannya ini kan ada yang mengajar TK, ya kah, mengajar TK nih. Jadi kan di situ kan kadang-kadang kan inya menulis, ya kah, sedangkan inya di dalam keadaan haid. Sedangkan apa ngarannya, kada bawudu haja haram, apalagi napa. Nah, tadi, ya kah? Jadi bahadas, nah lalu bahadas kecil nih, nah, hadas kecil tadi lah. Lalu bahadas kecil, hadas kecil kalau kita tabaca Quran kada apa-apa. Masih kada apa-apa, manang kita kada bawudu lah baca Allahu lah, kada apa-apa ya lah. Nah, tapi lamunnya apa ngarannya orang nang di dalam keadaan haid, lalu inya ditulisakannya tadi Quran nanti lawan kakanakan tadi, ya kah? Nah, ini kan tersentuh, tersentuh napa ngininya nang apa ngarannya papan tulisnya gitu. Sedangkan itu masih betulis. Nah, jadi kayapa caranya? Jadi turun jua, ya kah? Suruh kakanaknya manulis, baca saurangnya. Ya kah? Kada turun katia gajih jalan nih. Ya kah? Maka cemapa nah kacamata tadi karena sidin dalam keadaan apa? Keadaan artinya berhalangan haid tadi. Karena haram hukumnya. Jadi mengangkat Al-Quran kemudian menyentuh dalam tawaf dan sumbahyang. Perhatian jar sidin, jika diharamkan menyentuh peti, juga diharamkan menyentuh peti Quran yang kebetulan Quran itu ada di dalamnya. Demikian juga haram menyentuh dadamparnya yang kebetulan ada di situ Al-Quran. Lamunnya ada, lamunnya kada ada pang, kada apa-apa. Nah, lain tadi patinya. Jadi patinya tuh khususan pang diulahkan ya kalo sagin Al-Quran tadi di situ diandak. Nah, itu pang tadi jadi dihukumkan menyentuhnya haram tadi. Dan lagi bermula hadas besar, jadi hadas kecil orang nang kada baudu. Kemudian lagi nang kedua hadas besar, pertama orang yang ia di dalam keadaan bersetubuh dengan istrinya. Nah, itu orang ini ngarannya bahadas ganal. Oleh sebab itu mandinya pun mandi ganal. Nang kedua orang nang keluar artinya inya spermanya. Nah, ini disebut hadas besar. Karena kenapa inya kada boleh ini, ini dan lain sebagainya. Nang ketiga perempuan nang di dalam keadaan haid dan nifas, maka itu disebut hadas besar. Jadi hadas pian tuh hadas besar. Nah, kemudian menghilangkan hadas besar ini dengan mandi atau dengan tayamum bagi orang yang ada sebabnya. Sebab tadi, inya tadi nang tiga macam tadi, ya kah? Namun batayamum kaya apa guru jar? Misalnya banyu kadada ya kah lah, banyu ngalih tadi, pokoknya banyu tadi ngalih. Kaya kita sini ada aja banyu, biar kaya apa ya kah lah, biar sampai kita manukar ke bahasanya masih nah dikategorikan banyunya ada. Ini misalnya di padang pasir ya kah, lalu nang ada di situ kan pasir aja. Nah, cara tayamumnya kaya apa? Bagulung kah apa? Ya kah? Hadas besar nih. Lamunnya hadas kecil tadi kan tayamumnya kaya biasa jua. Nah, tayamumnya kaya biasa jua, tapi niatnya aja beda tadi. Kadada pang isah, atau pang misalnya pasir tadi di kawan kubui. Handak kacam itu pang ya kada lah. Mandi pasir ngarannya. Nah, ya kah? Dan menghilangkannya dengan hadas besar dengan mandi atau dengan tayamum bagi orang yang ada sebab. Makanya julun rancak banar manguya tu lah lawan bubuhannya nih. Julun ngintu lamunnya mandi nih ya kah, mandi janabat kah, mandi haid kah, mandi nifas. Artinya di situ tadi pertama kan rukunnya mintu ya kah, napa, beniat, nang kedua meratakan air ke seluruh tubuh. Dua kalo lah niat, ingat lah pian. Niat mandi dua kada? Dua. Ya kah? Basabun lah jangan salah pian nah ya kah? Nah, lalu tuntungakan dulu bersih ya kah, artinya liput tadi. Yakin pian basah sabarataan, artinya gang-gang nang ngalih, nang sulit di situ. Artinya basah barataan sudah lah, hanyar pian maambil sabun. Nah, itu sudah. Ini kada belum apa-apaan, cipuk-cipuk ya kalo lah, basabun, basampu. Nah, ini ngarannya akhirnya kena banyu nang kanang itu ngarannya banyu sabun, lain banyu nang mutlak. Kada boleh. Iya kah? Lu kena sumbahyang kada sah. Berapa ikung sudah anak misalnya, kaya itu pang mandi. Nah, ini perlu diulangi. Apa nang diulangi guru jar? Iya kah? Nah, itulah, jadi supaya sah tadi, ya kah? Ini karena kita ini sebenarnya mandi itu kan satu kebutuhan ya kalo lah. Nah, satu hari sekali tadi mandi itu mandi nang biasa. Kalau mandi nang tadi nu kada tahu lu, terserah pian ya kalo lah. Nah, itu nah, atau pokoknya di situ tadi caranya tadi mandinya liput, nah kan niat ya kah, nawaitu, sauma gadin. Ya kah? Nawaitul ghusla ya kah? Nah, fardhan lillahi ta'ala, mandi kalo lah. Nah, itu niat yang pertama di dalam hati waktu mangubui tadi. Jadi waktu mangubui tadi tasarah pian handak mulai nang batis kah kada apa-apa. Atau kan misalnya ujar dokter pabilanya mulai atas karena kepala kita waktu bangun guring tuh masih panas. Ini bisa mengakibatkan kena penyakit kepala. Ya kah, karena bisa rancak sakit kepala kah apakah ya kalo lah. Bila kada mandi biasa gin lah, subuh misalnya pian handak mandi, nah dahulukan dulu nang batis kah, tangan kah, dahulukan, jangan kepala. Ya kah? Nah, itu karena ilmu kedokteran anu itu ada, sidin menyatakan bahwasanya pabilanya mandi langsung ja pian kubui kapala karena kapala ini masih panas. Ya kah? Nah, ini mengakibatkan kena bisa sakit kepala dan kepala mauk. Itu tuh maksudnya. Jadi jangan dimulai. Jadi nang diutamakan di awak atau di batis tadi didahuluakan. Ya kan, ini untuk kesehatan kita jua. Ya kada? Nah, lalu bujur-bujur lamunnya urang nang di pinggir batang tu kada ada kisah lagi inya, ya kah? Nawaitu, ya apa? Nawaitu, napa jar guru baingat banar ulun. Ya kah, lillahi ta'ala ja, ya kah, nah sakali timbul, nah ya ta. Nah, ini kada bataha lagi inya, ya kah, nah. ya kah, apa ngarannya, sampai kepada pelosok-pelosok, ya kah. Nah, ini soh jadinya. Nah, pabila kita nang bakubui biasa ini, belum apa-apaan lagi, sudah basabun lah, napa-napa kan. Nah, itu ngarannya mandi banyu sabun, lalu kena kada sah baudunya, sumbahyangnya kada sah, ya kaya itu kah guru leh. Ya, memang kaya itu kisahnya. Ya kan? Nah, ini pang jadi supaya kita belajar napa fikih itu supaya gawian ibadat tadi soh. Ya kah? Karena mandi tadi jar ulun, mandi nang ini tadi kan kita beda-beda ya kalo, ada nang rancak, ada nang saik, ya kah? Ada nang jarang. Jadi supaya tahu tadi ilmunya. Nah, itu pang supaya nang liput tadi, yang liput tuh bahasa Arabnya, bahasa anu Indonesia tuh merata. Jadi kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi nah bujur-bujur, nah hanyar basampo tadi. Nah, minta tolong. Jadi anak pian nang bujang kalajari inya, ya kalo nang kaya itu caranya tadi supaya inya bujur kena sumbahyang mandi galaan itu tadi lah. Ya kah? Dan diharamkan bagi orang yang berhadas besar pulang. Pertama sumbahyang, sama tadi lah. Kemudian tawaf. Kemudian menyentuh Al-Quran. Nah, ini kada boleh jua. Dan nang keempat maangkat Al-Quran, nang kelima membaca Al-Quran atau mandaras Al-Quran. Dan berhenti di dalam masjid. Nah, pertanyaannya, apakah langgar itu disebut masjid lalu pian haid? Bolehkah pian di dalam langgar? Lamun pian di langgar kada boleh. Nah, ini bicara di dalam masjid, ya kah? Artinya setiap tempat nang suci itu disebut masjid. Nah, oleh sebab itu sebenarnya kalau di zaman Nabi itu kadada istilah musala, ya kah? Artinya lamunnya pian handak jua kawa jadi pelataran, ya kah? Walau di langgar tadi, ya kah? Karena dimaksud masjid di sini setiap tempat-tempat nang suci. Masjid dengan musala, karena kan di situ di tempat disumbahiangi orang. Nah, lain misalnya kan disumbahiangi orang, ya kah, anu bakukumpulan mudi kaya majelis saja misalnya, tuh maka ada disumbahiangi kada apa-apa. Nah, kaya pian nih kan ada nang misalnya inya datang bulan ya kah, lalu inya handak ke majelis kada apa-apa ai di rumah. Lalu misalnya di masjid pang, ya kah, pian di pelatarannya kada apa-apa ai, atau jangan masuk tadi. Karena masuk itu tadi nang dihukumkan haram kan, karena termasuk berhenti di dalam masjid ngarannya. Nah, itu tadi. Ziarah, kalau ziarah ke makam orang wali itu kan lain masjid lah, boleh aja kada apa-apa, ya kah? Bila ziarahan kita, ya kah? Nah, ya kah? Kada apa-apa, kada apa-apa hukumnya karena kan itu kada termasuk tempat apa tadi, tempat di masjid atau musala ya kalo lah. Jadi kada termasuk itu tadi. Jadi boleh aja berhenti. Nah, dan lagi ujar di sini orang yang berhadas besar nang pertama dan nang kedua, ya kah? Diharamkan masuk di satu pintu masjid dan keluar pintu yang lain dengan tiada berhenti, tiada diharamkan. Jadi lamun orang nang berhadas besar karena inya apa ngarannya, bermimpi atau inya ini lawan apa ngarannya, apa ngarannya tuh lah, anu lawan lakinya nih, nah, tapi belum mandi tadi. Nah, boleh inya lewat daripada masjid tadi dari pintu pertama liwati pintu kedua. Jadi kada boleh inya mambuliki pintu nang pertama tadi. Ya kah? Umpat lalu aja kita, umpat lalu aja, ya kah? Umpat lewat, ya kah? Jangan berhenti, berhentinya ini nang kada boleh. Ya kah? Lamunnya orang nang tadi apa inya hanya hadas artinya junub, nah itu boleh dan tiada diharamkan masuk satu pintu dan keluar pintu yang lain, tapi jangan begana. Ini anu mandinya badudi misalnya ya kalo lah, kena aja ulun mandi aja misalnya. Cuman nih ada hajat ya kalo lah, misalnya kaum Dani nih, ya kah, si Dani, ya kah, lalu ai. Lalu inya, tapi inya kada bamandak. Nah, kada bamandak boleh, tapi tadi masuk di pintu nang ujung rumahnya tuh, ya kah, keluarnya di nang di muka, nah, tuh boleh aja, kada apa-apa, ya kah, lewat aja kita. Nah, kalau hadas besarnya itu haid atau nifas, maka diharamkan tambahan tiga lagi, yaitu pertama, haram bagi orang haid dan nifas puasa, puasa wajib ataupun puasa sunat. Jadi tetap diharamkan. Lamunnya habis pang ja haidnya, tapi belum mandi, tetap haram. Kenapa? Karena belum mandi. Disyaratkan orang itu harus suci tadi. Nah, lalu misalnya mintulah bulan puasa nih, tak bulan puasa ya kalo lah, lalu habis haid pian jam 4, ya kah? Nah, ini kan pian kesempatan mandi masih kawa, masih kawa misalnya. Nah, lalu contohnya mepet waktunya, lah, pian sudah bersih, sedangkan waktu sudah jam apa ngarannya, 5, jam 5, 5 menit lagi mintu nah, 5 menit mintu. Apakah, kan ini darurat bahasanya ya kalo lah. Jadi pian makan ja, makan ja niat puasa, mandinya badudi boleh. Atau mintu, mintulah pian kada haid kada, cuma kebetulan malam itu artinya pian perang sabil, ya kah? Lalu mandinya nih anu malayur tadi, nang pian malayur, nang abang, nang bini pun malayur jua. Walhasil karena waktunya anu mepet, lalu takasiang pian misalnya, boleh lah, boleh sehari, tapi tetap menjaga tadi, jangan sampai tabuat napa ka talinga tadi banyu. Nah, itu pang syaratnya pulang. Nah, lain pian sebelum imsak. Kalau sebelum imsak kada apa-apa ai, ya kalo lah. Jadi bingung jua pang nih lah, handak puasa katil belum mandi, kacam apa caranya? Ujar laki kita makanan ja dulu, nyaman haja, yang penting ya kalo lah. Nah, mandi badudi boleh aja, sah aja, tapi tetap tadi, ya kah? Jadi lamunnya ini kan kadang-kadang telinga lah. Jadi telinga itu kalaunya kita puasa nih, seandainya mandinya takasiang tadi, jadi cukup banyu tadi di anu kaya itu nah, nah dibasahi. Itu aja caranya, jangan mintu. Jangan, jangan. Nah, apabilanya tamasuk batal anu puasa pian jadinya. Amin tuh. Kena ada jawabnya itu ya kalo lah. Nah, lalu nah, orang yang tadi puasa atau haid atau nifas, maka dihukumkan haram puasanya, baik puasa sunat ataupun puasa wajib. Nang kedua, inya kada boleh orang nang haid atau nifas itu inya bersetubuh dengan suaminya, haram hukumnya. Nah, ini nih, kadang dulu, pian nang tahu, pian tahu belajar sudah, lalu jar laki pian, misal contoh, ampun maaf pang lah, misalnya handak nang laki, tetap kada boleh. Pian abahnya ai kada boleh, haram ujar guru nang di Gang AA tuh. Misalnya, ya kah? Kada boleh. Bah, nang boleh pang napa? Nang boleh kalau di atas-atas aja kada apa-apa, ya kah? Kada minta, ya kalo lah. Artinya di atas-atas saja boleh aja. Tapi ujar orang apa? Ujar Nabi, pabilanya artinya berulik-ulik di apa ngarannya, di higa sumur, dikhawatirkan kena tagugur ka sumur. Nah, artinya napa? Ya kah, boleh aja tapi hati-hati. Ya kah, ini kalu-kalu, karena di dalam keadaan perempuan itu haid, maka si laki ini kada boleh, jadi silakan puasa dulu. Kada boleh, hukumnya haram. Nah, mintu tuh, ya kah? Jadi kada boleh lalu, sedikit pun kada boleh. Walau misalnya artinya tadi nang main atas saja tetap aja, ya kah, ambil hukum, ambil hukum, ya kalo lah. Karena ini hukum pang. Ya kah? Ya kah? Nah, hadas besar tadi. Jadi haid itu kada boleh. Kalau ada nang kada tahunya kan bisa kada tahu, karenanya kada mendengar. Ganangan boleh tadi. Pokoknya pabilanya ujar orang apa ngarannya, pabilanya si perempuan ini dalam keadaan haid, lalu digawi nang laki, jadi anak, ya anaknya tuh kena bebelang-belang. Ya kah? Akibatnya tah. Nah, itu karena itu memang diharamkan, kada boleh. Karena itu darah itu sebenarnya ada mengandung penyakit. Nah, di situ kada bolehnya tadi. Nah, kemudian nang ketiga ujar sidin, haram bagi haid dan nifas, yaitu, ya kah, antara bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Nang jar ulun tadi, tetap haja hukumnya artinya diharamakan, ya kalo lah. Dan lagi perlu diketahui, perempuan yang haid atau nifas tiada boleh sumbahyang semasa haidnya atau nifasnya, dan tiada wajib inya mangqadha sumbahyang. Jadi waktu inya haid tadi, jaka nang minimalnya standar internasionalnya seminggu, ya kah? Nah, selama seminggu tu inya kada boleh sumbahyang dan inya kada wajib mengqadha, jadi santai aja. Nah, lalu di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, waktu itu Sayyidah Aisyah bertanya kepada Nabi, ya kah? Ujar Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah," karena perempuan itu, ujar Sayyidah Aisyah, anu, dalam keadaan haid itu kira-kira putus sekarang ibadatnya, kacamapa supaya ibadat ulun ini tetap jalan, ujar apa Sayyidah Aisyah nih. Nah, ujar Nabi, kalau engkau dalam keadaan artinya haid, sama aja nifas tu lah, bah baranak. Nah, baca, ujar Nabi, tanpa hitungan berapa banyak, seapa kawa, ya kah? Alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Itu bacaannya. Jadi sebanyak-banyak ini tasbih ngarannya. Alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Ini tulisakan guru ai, ya kah? Ih, 1000 sabuting, ya kah? Kadang bagaya, ya kah lah. Kita kada bajualan pang kana. Nah, itu bacaannya itu ada di dalam kitab Durratun Nasihin. Orang nang mambaca itu, ujar Nabi, maka sama inya pahalanya baibadat di waktu inya kada haid. Tapi bacaan yang itu tadi itu nang dibaca, nah, kan bagus kalu lah, daripada pian barana, ya kah lah, ya kah, model kaku kena muntung, ya kah. Jadi ada nang dibaca tadi dalam keadaan haid, jaka ibarat saminggu tadi, itu amalan tadi, jadi pina hawai-hawai ngitu dibaca, ya kah, alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin, alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Khusus untuk bibinian nang inya datang bulan atau nifas. Itu bacaannya ngarannya napa? Itu ngarannya tasbih. Apa lagi kalau leh? Alhamdulillah. Coba iringi. Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Baik nang masih haid, nang kada ampihan haid ya kalau lah. Hafal kalau lah. Alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Kena kita di WA ya kalau lah. Ya kan? Nah, itulah. Nah, lalu kada diwajibakan inya mengqadha sumbahyang pian tadi. Lamunnya diwajibakan mengqadha, kasihan banar bibinian. Ya kah? Takana nang tadi, nang 40 tadi, nang baranak mengqadha uma, ya kalu lah, kasihan banar. Nah, itu kasihannya inya. Dan yang kedua, perempuan yang haid atau nifas tiada boleh puasa semasa haidnya atau nifasnya dan wajib mengqadha. Nah, puasa wajib diqadha. Berapa hari pian tadi haid tadi? Seminggu. 7 hari pian mengqadha nang puasa Ramadan tadi. Ya kah? Mengqadhanya. Lalu misalnya nang ini ada nih, sampai anu sudah sampuk Ramadan yang akan datang, nah, baganda am jadinya. 2 kali 7 berapa? Nah, 14 hari bakal baganda, tahun dudi kada pulang 2 kali 14. Anta harus tahu pian tuh hukum ngintu. Banyak nang kada tahu. Ya kah? Inya kada mengaji. Lalu tapi itu pang tadi aku lah, jadi ilmu tuh penting. Nah, pabilanya ini orang nang haid, ya kah? Lalu misalnya ini barasihnya jam, kita anu asar jam 4 misalnya lah. Lalu jam 4 kurang 5 menit atau 3 menit atau 2 menit lalu bersih suci. Ya kah? Kan kada sampat lagi pian nih nak mandi, ya kah, mandi ada. Nah, wajib johor tadi pian qadha. Diqadha johornya tadi. Ya kah? Pian qadha tadi, lalu pian sumbahyang asar itu hanyar pian qadha nang johor. Karena apa? Karena ini waktu pian apa bersih tadi masih di dalam keadaan apa? Keadaan di dalam waktu zohor tadi. Tetap. Ya kah? Atau mintuh pian kada waktu asar tadi jua pas imbah sumbang orang tuntung. Nah, itu tetap kawa diqadha tadi nang zohor tadi. Ya kah? Jadi bawa karena itu kawa napa? Kawa dikasar, kawa dijamak. Sumbahyangnya tu nah kawa dijamak. Lalu kita boleh tadi, lalu diperintahkan lamunnya johornya tu tetap digawi. Imbah sembahyang asar, usalli bil asri, Allahu Akbar. Imbah tuntung hanyar gawi johor tadi. Karena johor asar kawa dijamak tadi. Itu banyak kadang-kadang kada tahu ya adalah. Nah, lalu ini puasa, puasa itu wajib diqadha, beda dengan sumbahyang. Pamilanya sampuk tahunnya, tahun tadi kan pian misalnya 7 hari tadi. Lalu puasa ini kada taqadha, nah, jadi berbilang jadinya. Nah, lapah jadinya tuh jadinya, ya kan? Nah, cuman ingatakanlah, setiap kewajiban keparduan nang dibebankan lawan kita, jangan sama sekali kita merasa dibarati Allah, jangan, jangan, ya kan? Jadi kita anggap ini sesuatu rahmat bagi kita jua. Kenapa? Kenapa jadi rahmat? Karena dengan sumbahyang itulah Allah Ta'ala kena membalas kita. Kan rahmat kan itulah. Jadi jangan merasa kita dibebani, jangan. Mangalupang misalnya, mana unda ni haid, mana unda ni bibinian, disuruh puasa pulang, ya kalu lah, jangan. Jadi setiap kewajiban itu ya kan mengandung hikmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan, jadi tetap aja, tetap aja semangat, ya kan, jangan kendor, ya kan. Nah, itu di antara nang apa tadi, nang kada boleh, kada boleh tadi. Karena lamunnya ada misalnya pian ada nang kurang mengerti, ya kalu lah, bisa lewat WA atau misalnya WA pengajian yang bisa pian betakun, kada apa-apa, supaya kita nyaman, ya kalu lah. Kalau pang misalnya yang ada permasalahan-permasalahan orang haid itu kan macam-macam, ya kalu lah. Nah, insya Allah kena sambungannya, ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya Karim. Wa'fu anna ya Rahman. Wa'fu anna ya Arhamar Rahimin. Allahumma faqihna wa dzurriyyatina fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman istiqaman innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.